Malawi today. Lemekezeka nduna mdziko muno munagwa ndege inanyamula vice president wa dziko ndi anthu ena. Yes. When you look back mmene zinakhalira nthawi imeneyi ndiufunsa funso limeneli chifukwa chonena kuti padalankhulidwa zambiri nthawi imeneyi ma press conferences ku MDF koma anthu amakuloza ni chala inuyo. Okay. Kuti akuti inuyo munanena kuti black box taipeza ndipo tikuisunga kenako black box chatikumva kuti sinapezeke ena amati ndege idalibe black box muda yankhula zimenezi. Choyambirira nene kuti zitachitika mu June zija ndi zinthu zoopsa kwambiri ngati dziko silidachilebe ku zinthu zimene zija, ndipo ni pemphero lathu kuti Mulungu adzatisamalire sadzachitikenso. Ndi zinthu zoopsa kwambiri kotero pamene pachitika chinthu choopsa pamakhalanso zinthu zoyankhula zambiri, ndipo mukaphonya kamvetseredwe kanu mumatha kutenga chinthu chimene sichoona nkuchitenga lichoona. Kotero kumva kumene ngati mudamva nawo choncho inuyo munamva mophonya, koma wina aliyense amene atsatira makamba za ma press briefings ku Malawi kuno tikati press briefing lerolo palibe press briefing imene idachitika imene simungakayimverenso lerolo. So masiku amene ali pa ngozi imeneja msonkhano watu wa Nkhani wina uliwonse umene achitika mukapita lero pa internet mukaupeza, chifukwa sitingakausintheso kuti ayi zimveke mosiyana ndi mezina nenedwera ayi, chifukwa inu at times munabwera ndi kamera yanu munarikoda nokha munasunga nokha. Wa MPC anabwera ndi kamera yake anarikoda yekha anasunga yekha. Wa Zodiac kaya wa TVN wa Mibawa anasunga yekha zimene apanga rekodizo. Kodi bwanji inu yosalitaniza dziko la Malawi at times kubwerera pa interviews chingavute ninja mumatenga ma program akale ndi kuwapatsa Malawi akumbukire zinthu zakale masiku amene ajawo ma press briefing amene aja. Why can't you do Malawians a favor? Tatengani ma recording amene aja inuyo osatife mupange play chimodzi kuti zimene zidayankhulidwa nthawi yonse yangozi ndi izi mukapeze zimene padayankhulidwa chiwo chimenecho simukapeze. So ndegeyo idali ndi black box. I cannot be responding to that now. We have my reporter Madam Look. Why should I be the one telling you that technical za ndege lero muli ndi report match? Pada amveka so nthawi imeneyo kuti ndege idakafika ku Nzuzu koma report muli nenaino ndikunena kuti sida akafike anthu adziti chidachitika njani koma tinenezoona anthu amene amapanga kafukufuku amenewo mene apanga fukufuku anaitana anthu omanga afunsa mafunso ndipo anapempha kuti wina aliyense akhoza kubwera amene ndi information yoti apereke ndi kukhulupirira amene aja mafunso awawa anafunsa kwa anthu kapena mwina nawonso anafunsidwa mene amapereka report imeneji. The team is still in Malawi. Team meje mukhoza kuifunsa mafunso amenewa ifeyo tufuna tikufunseni mafunso awo. Kodi zimene zinamveka zakuliza mu ma press conference boma tidanena kuti ndege ina akafika ku Nzuzu report ikunena kuti sida akafika amene amanena zimene zabuma ondani ina simukudziwa nakasikuli ma institutions amene amayankhula. Kayenda ine akandege kayenda apa bwalo la ndege amene amafotokoza mmene iwo amone ya ndege ikuyendera. Amene wo tukumba kafukufuku adawafunsa mafunso. Sitingabwere panopo ine kumazayamba kuti ayi koma kuti ndimatindi fotokoze kuti ndege je naenda motere. No, we can't be doing. Pada amvekanso kunena kuti ndege idabwera ku chinkhalango chachikulu kwambiri ndiye nzovuta kuti tiyipeze mwansanga. When you look mmene zinachira muja nyumba pafupi chonche panalibenso mitengo yambiri. Are you sure you would want us to turn this program into a discussion yangozi ya ndege imene report idatuluka? Are you sure? Inayo ndikufunsa mafunso. No. Are you sure you would want us kuti tizenge program inoyo ikhale program yokamba za ndege imene report yake idatuluka? No.
tisatero musatero tisapangira so yankhalango simuyankha chokhudza ndege china chilichonse Okay. ineyo ndimayankhulira boma chimene ndimayankhula ine Yeah. chimakhala chimene chachokera ku madera amene tafunsa tiuzeniko izi tiyankhe kuti chani atipatsa ife tiyankha zimenezo Okay. tsono sitingabwere panene nkumati ayi koma ukhala ngati kuti mbali ya ukuyi kudali khupero hotel udali mtengo hotel. Did you mislead Malawians? How? Where? Chinkhalango chachikulu. Who? I mean, how? As in, who did the misleading? If there is any misleading? Yeah, because zimene zimamveka Zimamveka kutiko. ma press conference anu. Andani. Inuyo. Now go back. Including Indian amene mbakapeno ka MDF. Now go back Yeah. to the press conference. Okay. I don't want Malawians that Nkhani yokuti adziko ka Nkhani imene sidachitiki. Okay. Malawi aliyense pano internet, as I say, njo chipa ku Malawi. Okay. Go back on your phone. Tatengani ma press conference. Kweni chimene ndinayibweretsera nkhani ndimafuna kuti ndifunse chifukwa anthu amakuloza inu yochala pa nkhani ya black box. No. Ndi I wanted kuti poti ndakupezani sindikada kulolani kuti mutuluke muno osayakamba imeneyi. Kutero kunena zimene zija. Yeah. Kuti banja anthu atabwerera ndi chifukwa chimene ndingafotokozere wina bakuzona zoti aya yana fotokoza motera apa kunena motera kuti anthu atangobwerera pa ma press conferences amene ajawo akambe koma for the benefit of wina ena amene sangathe kutero komanso chifukwa choti mwakambira ndikuyankhira ndikuwuzeni chimene ndayankhula ndipo mukachipeza kunena kuti ndege iliyonse ikamagulidwa imakhala ndi ma standard features ake zinthu zimene imakhala kuti ili nazo kale ndipo makhala zinthu zina zimene mumatha kukayikitsa kuti zikhalemo mukamakasintha china chilichonsecho zimakhala ndi mapepala ake. Ndege imeneja inagulidwa ya nyuwani malinga ndi MDF inagulidwa ya nyuwani pogula ili ya nyuwani ndiye kuti ma standard features amene amakhalamo mmene momo alimo ma standard features iyo koma funso because makhala kuti what is a black box a standard feature nenga tamakayikirira chinthu chinacho amakalemba buku lake lija ndi zimenezo oyankhula ndaine akandege ya MDF ife zimene zitimafunso kuti anthu akuti kunjako akuti kuti ndege imakhala black box ndeti wayankhe kuti chani mwauze kuti ndege iliyonse imakhala ndi ma standard features ake ndipo zimakhala papepala apa mukamagula tidagula ya nyuwani. So imeneyi idali ndi black box kapenayi funso ndilakuti is a black box a standard feature? No, ine ndikufunsani inuyo. No, tamverani apo ndi mufuna somo ndipatse funso limene silikuyenera kukhala panopo ndibwereze zimene nenachi. Okay. Ndege ili otiuzatu ajamenera afusani kuti anthu akuti ndege ikago mmakayang'ana black box ndege kuti mu black box mwayipeza nkuyankha kuti ndege iliyonse imakhala ndi ma standard features zinthu zimene ayipanga nazo ndipo zimalembedwa pepala mene akutenga galimoto iyi akuitenga yopanda TV nkatimo yopanda chakuti koma zinthu za standard ikhale ndi ine funso langa sindikufuna kupita kusefa funso langa lonena kuti kodi ndege imeneyi idali ndi black box yes or no zimenezo oyankha ndi a report ija. Okay. Because ndege ine sindimayendetsa ndege ine sindimapanga ndege. Okay. Koma ine ndimakafunsa zimene zinali pepenepa chifukwa zimene anthu akufunsa nkuti yankha kuti every uje aircraft imakhala standard features azilemba mukamafuna kuyikitsa chinthu china akalimbanso pompaja. Now the question should be kodi yanuyi inalira nde mutafusana kusolo sidapitilizenso simunapitilizenso makapanga kafukufuku tumazoita kafukufuku amene nde okay fine let's leave it there. Now the report Yeah. explains all that.